Bienvenue dans nou lemision Nou Later, Nou Lamer, Nou Rises. Alor, kouma zot kone, dan nou bann emision, nou amenn zot zisteman vwar bann verze, plantasion, elver, et cetera. E zordi, nou retrouv nou dan le petit village de Britannia, connu comme le village du thé d'ailleurs, kot fer inpe fre, inpe dimidite, inpe lapli. Ah, be zordi, Dame Nature n'a pas été clémente, en tout cas, avec nous depuis ce matin. Be zisteman, nou pou al dekouver enn verze, enn verze de mandarinn avek Jack Dave. Kot li pou explik nou tou sela. E nou ale, nou al get li aster la. Donk, swiv mwa. Bonzour, Mister Jack Dave. Bonzour. Ki manier? Bien, mersi. Madam, ti bizin donn koudpwin. Wi. Ala, li la. Korek, nou al dan verze? Wi. Ale, nou ale. Anou al konn inpe pli pre ki vedir enn verze. Enn verze, se enn lie plante darb fritie. Alor, sa term de botanik la, li dezign enn terin kiltivab kot nou plant bann zarb ki kapav donn de fri komestib. Enn verze, li kapav konport enn ou plizier espes darb fritie. Alor, vwala, nou retrouv nou dan le verze de Jack Dave. D'ailleurs, malgre lapli, malgre ce temps pluvieux, pou nou koz enn tigit plis sur les mandarines. D'ailleurs, fort heureusement pour nous, donk, Monsieur Soleil pe pwint le bout de son nez. Mo krwar nou kapav ramas nou parapli, Mister Jack Dave. Ki ou dir? Wi, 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 wi. Nou ramas li, ala li la. Eben, fort heureusement pour nous, parski taler la ti ena enn gro lapli. Wi. Mersi an tou ka, ou'nn invit nou dan verze avek de magnifiques mandarines pou rakont nou set magnifik istwar damour, mo bizin dir, ant le mandarinn e ou, Jack Dave. Depi konbien tan ou fer kiltivasion mandarinn? Tou letan mo ti ena enn vizion, mo ti anvi fer enn verze. E etan mo'nn gagn sa terin la, mo'nn interese fer enn verze. Pou mo demare, mo'nn fer sa baraz banbou la, toutotour. Lerla mo'nn bizin koumans fer so bann fose, 2 pie fonder, 2 pie edmi larzer. E la, ou pe dir mwa konbien tan de sela la? Sa bann plan laba la, li, ekout, apepre 20 a 25 an. Ah. Sa la, li apepre 4 an. Dakor. Sa plan ki nou ete la la, sa li 4 an. Sa so premie rekolt la, li pe fer la la, sa so premie rekolt. Bann agrim, ki ete sa? Zisteman, agrim, se enn term kolektif ki dezign, d'une part, les arbres ki port bann fri tel ki bann zoranz, mandarinn, sitron, pomelo, setadir esansielman bann zarb apartenan o zanr Citrus. Alor, zot tre rafresisan e sin, e ideal sirtou an iver, parski li ed nou a ranforsi notre système immunitaire. Lerla nou kapav dir bye bye le rhume, bye bye la grippe. Avek nou egalman pou nou donn inpe plis de presizion sur l'import-export lokal, ant enn lokal, enn diferans ant zisteman enn mandarinn lokal e inporte, Eric Mangor pou reponn a tou sa bann kestion la. Alor, Eric, qu'en est-il zisteman prodiksion mandarinn dan Moris? Alors, Karine, c'est très important de connaître un peu l'histoire de la mandarine dans le monde, hein. L'agrume lui-même, surtout nou fer confusion entre l'agrume, le citrus, le fortunella, et cetera. L'agrume regroupe trois composants, c'est le citrus, le fortunella et le poncinus. Alors, le mandarine appartient au citrus family. Mandarine inn koumanse bien, bien lontan, 700 ans avant Jésus-Christ. Li ti d'origine de la Chine, de l'Inde aussi. Me inn vini dan Moris par bann navigater d'Extrême-Orient qui sont venus à Maurice. Et le jardin de pamplemousse était un petit peu l'endroit pour la climatisation des agrumes. Ce qui est important aussi, Madagascar, il y avait le fameux mandarine Vangasai que nous connaissons à Maurice, un mandarine très acide et qu'on a à Maurice, mais qui vient de l'Indonésie, était aussi partant à cette époque des mandarines qui cultivaient. Quelle est l'origine lorizinn zisteman de bann mandarinn. Les mo dir zot ki so nom siantifik, li, Citrus reticulata. La mandarinn, li oriziner di sid-est de Lazi, de Lasinn. Li finn inporte an Erop e an Amerik o 19em siek. La mandarine limem est plantée à Maurice. On plante dans le 80 centimètres de profondeur. Et dans un arpent de mandarine, on peut avoir environ 286 mandariniers. Et les variétés qu'on a, nou ena Maurice, c'est le Dancy, le Fairchild, le Clémentine et le Beauty. Beauty que le ministère de l'Agriculture, le Barclay, approvisionne les planteurs à Maurice, une centaine de planteurs qui cultivent sur un, deux arpents. Mwa, letan mo'nn plant mandarinn la, mo'nn panse kouma li fer enn adisionel rant pou nou kapav viv. Parski dan dite, nou pa pe kapav fer fas. Sa, bann lepok lontan. Sezi la. Lerla, sa inn pous mwa pou fer li. Me zordi, ena vre dan lezanviron 20 a 25 bann ane de sela, plan la, li la. Savedir plis de 25 an ladan. Wi. Ou'nn konn tou seki apel kiltivasion mandarinn. Wi. Alor, ou'nn komanse, nou komans par fouy ou fose, ou met, ou aste ou plant. Kouma ou'nn fer? Wi, aste Barclay, Beau Bassin la. Wi. Mo pran plan la laba. Dakor. E gouvernman, Minister Lagrikiltir, zot rekomande bann ki pe fer verze, fourni zot plan. E nou koumans plante. Dakor. E ou'nn koumans par konbien plant? Premie, mo ti pran 75. Sa enn lalinn ki ou trouve la, 25 plant dan sa lalinn la. Sak lalinn ki mo plante, li ena 25. Wi. Me ena diferan variete. Rezon ki fer diferan variete, mo explik ou li bien. Si arive mo plant zis sa bann la, sa bann la apel sa Beauty. Beauty? Beauty, Beauty. Beauty, kom bote. Wi. Dakor. Sa, si mo plant sa zis sa mem, si pa 150 plan dan verze la, kan tou sa la fini mir, kot mo pou al vann sa? Pou gagn problem pou al vande. Anou koz aster de bann bienfe de mandarinn sur la sante. Alor, a savoir ki la mandarinn, li ris an vitaminn C. E wi, sa nou ti kone. Answit, ris an antioksidan, ris an glisid, li tre, tre pe kalorik e li ranfors osi le sistem iminiter. Petit, me ris an bienfe. Se enn frwi avek enn apor kalorik tre feb ki konvenir a bann personn ki anvi perd di pwa. Li kontenir egalman de glisid asimile a di sik ki aport de lenerzi rapidman a nou lorganism. Se pa tou, li enn antifatig. La mandarinn, se enn exelan sours de vitaminn C, donk si nou manz mandarinn toulezour, li pou permet nou sistem iminiter stimile e lit kont lafatig, parey kouma bann kou de frwa an se moman, an iver. La konsomasion dagrim, li redwir egalman bann risk de kanser de la bous, di farinks, bann tib digestif, gras o antioksidan ki li kontenir. E gras a so karotenoid, li pou stimil la prodiksion de bann selil osez, egalman labsorpsion di kalsiom. La mandarinn, li exelan pou vo zo. Anfin, la mandarinn, li osi ena enn lefe anti-inflamatwar gras a so flavonoid ki li kontenir. A savoir ki li osi enn prevansion de bann maladi kardiovaskiler, parski li ena enn feb tener an fib, ki son de plis bann fib solib, an alie tre interesan pou regilarize bann to de kolesterol e trigliserid dan nou disan. Ainsi, kan nou pe manz bann mandarinn, li partisip a la prevansion de bann maladi kardiovaskiler e egalman, gras a so bann fib solib ki li kontenir, la mandarinn, li stimil la digestion an douser. Ah, pou termine, tre ris an minero e oligo-eleman. La mandarinn li ris an iod, an kalsiom, an potasiom e tre inportan pou lasante. Alor, komie variete ou ena dan ou karo la? Kat ou sink? Kote mo dir ou la. Mo ena zis trwa, mo ti ena Dancy. Wi. Dancy inn fini. Mo ena zis trwa plan finn reste dan Dancy, li devan. Li par devan laba, avek par an aryer. An aryer ena de la. Mo ena Dancy. Mo ena Clémentine. Wi. Konte? De. Clémentine fer de. Wi. Mo ena Beauty. Trwa. Trwa. Mo ena Satsuma. Kat. Kat. Mo ena Saigon. Sink. Sink. Savedir ou ena sink variete. Wi. E le sink variete, ou ti koumans kiltiv li enn sel kout? Non. Peti a peti. Premie mo finn koumanse, mo ti gagn Beauty. Mo ti gagn Clémentine. Dakor. Satsuma. Dakor. Epi ler mo'nn refer, lerla mo'nn gagn Saigon. Ant sa sink variete la, ki pli fasil pou antretenir? Non, li tou gagn mem tretman. Pena fasil, pena nanye ladan. So maintenance, li res parey. So disel, so insektisid, tou so bann zafer ki demande plan la, tou gagn mem tretman. Parski mo pa pou kapav fer enn tretman sa pie la enn lot, lot la enn lot, lot la enn lot, lot la enn lot. Li pa pou fasil. Enn sel tretman, tou sa bann plan la gagne. Sezi mo dir ou la. Wi. Lerla, so fertilizan, nou met tou enn sel. Enn sel nivo, sink lamok somon. Dakor. E pa met li ar pie la, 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 dizon, akote koumsa la. Non. Ou trouv sa brans la, la. So rasinn vinn la, la. Oh. E la ou met li la, ou fer li ron. Oh, ena enn manier ki met li. Wi. Me ena enn lot manier ki zot fer, selman ou pa ena bann letan la. Ou bizin fouy trou. Lerla ou met disel la ladan, lerla ou ferm li. Me sa mo pa fer. Sa, li demann enpe plis travay. Wi, li demann letan e enn kote ou pena mindev pou donn sa bann zafer la. Parski sa enn zafer familial sa. Ou pa kapav met mindev, ou pa pou kapav kouver so fre. Nou fer li an fami. Donk, se enn biznes familial. Wi. Ou gagn lekoudmin dezanfan? Wi. Dakor. Ti ena mo madam. Wi. Mo madam tou vini. Dakor. E, kan nou pe fer keyet, wi, mo madam sa la vini donn koudmin. Ale, par exanp, selwi-la, ki variete li ete? Sa, se Beauty. Beauty. Alor, enn Beauty, ou plant li, komie letan li pran pou li pouse, li vinn enn oter koumsa la? Mo pa'nn dir ou la, sa vinn 4 an la. 4 an. Apartir kan li koumans raporte? 4 an. Donk, ou bizin atann 4 an kan ou fini met li anter pou li raporte? Atann 4 an, wi. Dakor. Me ant 4 an la, ki ou'nn fer? Nanye. Mo gard karo la. Pa kapav met medsinn. Wi. Erbisid pa kapav mete, li pou bril plan la. Ah, dakor. Ou bizin les li la, ou bizin tir sa bann lerb la. Tou otour li, ou gard karo la. Ki klima eski mandarinn kontan? Kontan liver, plito liver. Zot kontan liver? Kontan delo? Wi. Li bizin boukou delo. Dakor. E pandan lete, so rannman mwins? Non, be lete, li vini. Savedir, pandan lane, se pa toutlong lane ki nou gagn mandarinn. Non, non. Li selman enn parti de lane, setadir mars ziska zin. Kouma nou gagn mars, zin fini. Dakor. Se mwa enn retar, kouma dir. Mwa nou fer enn retar pou nou fer keyet. Li kapav al ziska lafin dimwa dan zin. Me selman zin ou bizin fini termine. E dan sa sink variete ki ou ena isi la, lakel ki donn pli boukou mandarinn? Mo pa kapav donn ou sa detay la, enn plan la, komie mandarinn pe donn ou. Li enpe difisil. Me selon ou? Sa, enn lalinn laba, pli ot la. Sa bann la gagn boukou. Ki, Saigon. Saigon. Dakor. Me ki mandarinn ki pli komin a Moris? Dan Moris, tou Morisien, zot pli adapte ek Beauty. Oh, Beauty. Dakor. E ki fer? Parski ki fer? Ou trouv la, la? Li fasil pou plis li. Ah wi, definitivman, ou le tris la. Nek la, ou klik li la, li sorti. Wi. Li pa difisil. Kontrerman ozot. Bann lezot inpe pli dir? Non, li pa dir, li fasil mem. Me selman Morisien pli kontan manz Beauty. E lakel ki pli sikre? Parski ki fer zot kontan manz Beauty? Zot pa konn sa bann variete ki mo'nn dir ou la. Ok. Zot pa kone sa. La mem la, mo'nn amenn, nou'nn avoy mandarinn dan lavant. Mo dir mo ti zanfan, kan to ale, to dir misie la, sa apel Clémentine. Sa variete la apel Clémentine. Ki fer? Li, kan li finn mir, ou trouv li, li zonn zonn, sa li finn koumsa li. Dakor. Me misie la, mo pa kone, li kone, sipa li pa kone. Me mwa, mo ena sa variete la, mo bizin inform li, parski kan klian la vini, li pou trouv sa sannla, li pou trouv ver. Li dir lot la, li dir mo pran lot la. Me li bizin kone ki mandarinn sa. Anfin, li kone, be Morisien pa ankor kone ki apel variete. Li konn, dizon sa mandarinn la, se enn Beauty, li kontan manz sa. Kifer? Li koz li plat. Akoz li plat? Anfin, mwa, mo trouv li koumsa, li plat. Lerla zot kontan sa mandarinn la. Ok. Me eski li vinn zonn, parey kouma enn klemantin, ou eski li res inpe ver e zonn? Non, non, non. Si ou bizin les li mir bien, li bizin vinn koumsa. Anba la, ou pou trouv li la. Oh la la, koumsa. Ou trouv sa bann la? Wi, wi, wi. Tousala pou vinn zonn mem li. Me selman ki arive, be nou, si nou pou atann vinn zonn, sa 30 pie la pou vinn zonn, pou mo keyet, li pa pou kapav. Me kan nou kase, nou gete, nou. Dizon, sannla, nou pa pou kas li. Wi. Sannla, nou kapav trouv li koumsa, nou kapav kas li. Oh. Nou swazir. Sa ve dir, sa, la, koumsa, li'nn pare? Wi. Sa inn pare, sa ve dir. Ok. Lakel ki boukou, inpe mwin asidile? Setadir, mwin asid, pli sikre. Pli sikre, se klemantin. Klemantin, boukou pli sikre. E zis pou fer enn ti highlight, la clémentine, donk, li'nn kree an Algérie au début du 20e siècle. Li rezilt d'enn krwazman ant enn mandarinier e enn oranger. E li fer rapidman son antre an Europe e an Amérique du Nord à cette époque. D'ailleurs, à Maurice, nou bien kontan konsom la clémentine, n'est-ce pas? La qualité du fruit, e nou fer li par labstrak. Labstrak o sek, setadir nou tir tou zi, nou pas li dan enn refractomètre, e la, nou trouv so Brix. E nou diviz li par koumsi lasidite du fruit. E la, fode li donn nou 7. Lerla, nou kone ki le frwi la, li de la kalite. Lerla, nou fer sa lasidite la par le volim de soud ki nou neutraliz lasidite dan le frwi. A Sirad, a La Réunion, ils le font, e zot prodiktivite, zot kapav monitor la kalite du frwi. Kan nou koz mandarinn, eski mandarinn, li enn kiltivasion fasil? Non. Li demann boukou swin, li donn boukou de penn. Ena boukou travay a fer dan enn karo mandarinn. Me selman kouma nou, nou pena sa kantite mwayin la pou nou kapav investir ladan. Nou manke pou nou investir ladan. Si nou kapav donn li so manze kouma bien bizin, pou tret li tou kouma bizin, nou kapav gagn plis ki sa. Eski li enn plant ki frazil? Li kapav atir boukou maladi? Wi, anfin, mo pa dir ou sa kantite malad la, me li gagne malad, me nou fini tret li ar so bann medikaman ki nou mete ar li, pou kapav tret li. Bann maladi, li tre, tre inportan. Le greening disease. Le greening disease atak le phloème de la plante. Et heureusement que le ministère de l'Agriculture fait des greffes et approvisionne bann planter. E sa, li tre, tre inportan, le greffe élimine le greening disease. Et puis, il y a les thrips, les pucerons, c'est-à-dire les piqueurs, les suceurs du fruit qui apportent un excrément noir qu'on peut voir dans le verger. E sa, li afekte la fotosintez. E kan ou fini fer lakeyet, ki ou fer par laswit? Kan nou fini, lerla nou degarni. Sa bann zafer la, li deza degarni ladan. Pena gran zafer pou fer ar pie la, sa. La, les li ale, les li vinn gran. Les li pouse. E ki zarb ki ou ena pli vie? Ki pli lontan? Li laba. Ah wi? Sa ki ou pe trouve laba la. Wi. Konbien tan? 20, 25 an. 20, 25 an, depi nou koumanse? Wi. E li ankor pe raporte? Wi. Dakor. E normalman, a la normal, enn plant kapav raporte pandan konbien letan? Dapre ransegnman, zot dir mwa 15 an. Enn plant existe, li kapav tini 15 an. Dakor. Me la, li pe, kouma dir, li pe fer enn forcing, li pe ale. Depi li pe ale, li pe ale. Li pe tini, tini ar ou. Wi. Me selman, sa ki mwa, mo pa fini. Mo pran plan, mo amene, mo azoute ar li. La, kouma dir, enn plan, inpe plan inn mor la. Mo ale, mo fer komann dan Barkly laba. E la, mo amene, mo fouye, mo remete. Kan sa bann la pe ale, sa bann la pe pran. Dakor. Ah, sa bann la pe ale, sa bann la pe gagne. Alor, li inportan ki nou debrans inpe zis apre larekolt, se sa? Wi, apre larekolt, nou debranse, nou koupe, nou apel sa latay, hein, pou laplant repran. Nou met difimie an trwa fwa e de fertilizan, bann fertilizan ki bizin pou laprodiksion limem. Seki inportan osi ke bann planter met boukou lazot. Lazot, se tre inportan pou lakrwasans e laprodiksion. Me lexe de lazot, li kapav provok enn defisians de kwiv, de zink, de fer. Hein? Il faut pas abuser sur l'azote. E enn lot zafer, Mister Jagdev, ou dir mwa ki lerb inportan, ou les lerb la, kifer? Lerb la, sa ki mo'nn gagn ransegnman, li gard limidite pou sa plant la. E lerb la, li prodwir bann lever. Sa bann lever la, li manz later la, li gonfle, gonfle later. Li fer vinn rises ar sa lever la. Ou pa bizin fini tou lerb, ou pa bizin fini dan karo la. Li bizin ena inpe lerb. Dakor. Donk, ou les bann lerb la koumsa? Kifer mo'nn kit sa lerb la pou sa, deza ena mandarinn ladan. Si mo met erbisid ladan, li pou evapore. E la, sa bann mandarinn la pou tonbe. Dakor, dakor. Be koumsa, mo pa'nn mete, mo'nn les li. Seki inportan osi de voir que quand on fait la production de mandarine, hein, il faut mettre beaucoup de fumier. Beaucoup de fumier, mais aussi, comme si des fertilisants, et cetera. Mais après la récolte, il faut faire la taille. La taille et mettre du fumier en trois fois. Alor, Jagdev, kouma ou dir, se enn kestion de fami, sa biznes la. Wi. Parlons maintenant de la relève pour terminer. Eski, zisteman, la relève est assurée dan ou kote? Wi, mo ena de garson, mo ena ti zanfan, mo ena de ti zanfan. Zot kapav rele. De ti zanfan la, dapre mwa, mo vizion, mo'nn fini prepar zot lavenir, mwa. Alor, pou termine, Eric, donk, set diferans ki nou ena ant enn mandarinn lokal ek enn mandarinn inporte. Enn mandarinn inporte, zot ena diferan variete ki zot ena laba, me zot servi boukou de gref, hein, e zot kontrol zot maladi sistematikman. Isi a Moris, nou pa fer boukou resers dan mandarinn, hein, nou pa al tro lwin, me la station Barclay fait de son mieux pour approvisionner les planteurs en mandarine, en plant mandarine. Et ça, c'est très important aussi de voir qu'il y a bann windbreak otour. E sa, si nou ena tro divan, li kapav kas bann brans avek pwa bann mandarinn dedan. E sa, se tre, tre inzenie de fer de windbreak an banbou otour. Très bien. En tout cas, merci beaucoup, Eric. Mersi, Karine. Nou retrouv nou dan nou bann prosenn emision. Mersi. E be vwala, nou finn ariv a lafin de nou lemision Nou Later, Nou Lamer, Nou Rises. Mo rapel zot enn ti gid zordi ki nou ti dan Dubreuil. Se vre ke letan pe fer enn tipe defo, me se enn tipe koumsa isi a Dubreuil, enpe dimidite, enpe lapli, me se sa ki bann plant kontan. Nou ti dan le verze de Jagdev, enn verze de mandarinn, zot konn ainsi prodiksion mandarinn avek Jagdev, me tout osi bien bann bienfe. Kouma li koumanse osi, e kan eski enn mandarinn raport, sirtou, se nou mandarinn lokal. Nou ti ena osi avek nou Eric Mangor pou koz sur listwar de bann mandarinn a Moris. Mo espere ki zot inn apresie. Pa bliye, liver pe pwint le bout de son nez, setadir nou bizin manz boukou agrim, boukou de vitaminn C. Donk, le mandarinn lokal. Mo donn zot randevou tre prosennman, donk, lor Sun Kreol pou zot lemision Nou Later, Nou Lamer, Nou Rises. Bye bye!